الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ئەم گەهشتینە ئەسڵێ 18 گوتی والإيمان بالحوض. يعني أصولة أهل السنة والجماعة أبيا ما باريب حوضه هبيتن. و گوما آوه یا کو دان بو پیغمبری علیه الصلاة والسلام. گوتی وأن لرسول الله حوضا يوم القيامة. گوتی پیغمبری علیه الصلاة والسلام بوی ده حوضك هبيتن رجا قيامته. تريد عليه أمته. گوتی امتوی ده این سر دا جه عرضه مثل طوله. گوتی پاناتی اوه و کی درجه اوه مسيرة شهر. اگر کسک مسافرک ریکا هی وکی پریکی و بچید ده چند چید؟ آه هندا درجه و هندا برفره. آنیته اما او آمانت السر لیوا و حوزه داخل بوان آمانا جه خود او کوپ السر لیواوه. گوتی علم كعدد نجوم السماء. هجمارا ستيرة عسمانية. که چند ستيرة العسمان هنا؟ هند جلاس و کوپ السر لیوای هی. على ما صحت به الأخبار من غير وجه. گوتی اول دیفوه اواكو بجلك ريكا حديث الصحيح السرهاتي. طبعا بري عقيدة أهل السنة والجماعة أبيا. خود تعالى دي حوزة كده پیغمبري عليه الصلاة والسلام الرجا قيامته. اف حوزة هنيا آوه دل كيفا بيتن نل بحشتها بلكي الموقف محشره موقف رجا قيامته. هر وصا اف حوزة هني بهنده دا امته قصد بكته و جي وخوتن. و هر وصا ما ديار بيت عرض يعني باناتي و برفره درجة ياوي هر دوك ريكا هاي وكيا درجة. هر وصا كوستيرت عسماني چندن هند كوبل سر رخت وي. بلکه الحديث روايات كده هاتي يقولي آنيته أكثر من عدد نجوم السماء. يعني بترن هجمار استيرت عسماني هيش تاجي بترن. وبجابا هجمار استيرت عسماني هر کسی نشتن هجميرتن. پیغمبر عليه الصلاة والسلام حديثة كده بيشتن حوضي مسيرة شهر. قلتي حوض من أو خود تعالى ددت من ريكا هيفك يا ديرة. ماؤه أبيض من اللبن. يعني مقصد ريكا هيفك يا ديرة يعني كسك هيفك بريك بشي چند چيت اگر دست بك و دست بكت حتى هيفك چيت شني دیگه هيدا دماي كوي. قوت ماؤه أبيض من اللبن. آواوس بيترا الشيري. وريحه أطيب من المسك. وبهنا ويجي خوشترش بهنا مسكك ومسك ايكش باشترين جورت بهن خوشية. وكيزانه كنجوم السماء. و أو آمان السر لواي بو وخارنا في آوا هنه هندي ستيرت عسمانية. من شرب منها فلا يظمأ أبدا. وتي هر کسی که جوه خوتن پشتینگی تهنی نابیتن حتی بحشته. يعني موقف قيامته ده حتى بجد داخلي بحشته بيتن تهني نابيتن. اما البحشته تهني بيتن نه بله ده تهني بيتن. چونکه اگر تهنی نبید بحشته چه خوشیش و وان و خارنانا خودیت بحشته ده هی. بس وقت الورد بيشن فلا يظمأ ابدا. مقصد به اوه يعني وقت جوه خار اف کسی هنه تهنی نابیتن حتی رجاقیه حتی چیتا بحشته حتی داخلی بحشته بیت. روايات كديدة هاتت بشن يغط فيه ميزاباني. قلت اف حوضة هنه دو سركت آوي الهنداوي وهي يمدانه من الجنة. آوا بحشتت رجنت نوه حوضة هنه دا. أحدهما من ذهب. ايكش وان سركا وان ميزابا اشتيا زيرية. والآخر من ورق ويادجي الزيفية. طبعا ولی بسیاری تتکرم باشه چه فرقی های نبین کوثر دا و نبین حوض دا؟ آیا کوثر و حوض هر دو ایکن یان جی دو تشت جی جدانه؟ چه فرقی هیا؟ Kewser çi ye û hewz çi ye? Fitir. Sehkî Kewser navê wî rîbariye yê Xwedê Teala daye pêxemberî li biheştê. Kewser rîbarek e Xwedê Teala ye da pêxemberî eleyhî selatû weselam kî ve li biheştê. Înna e'taynâkel kewser. Ew kewser behsê rîbarê kir li biheştê. Her wesa di hedîseka dî jî de hatî pêxember eleyhî selatû weselam bêjin min xwe dît li biheştê Rîbarek rexêt wî zêr û zîva bû, Xwedê Teala got eve rîbarê Kewserê ye, me daye te. Kewser tête gotin bi wê ava bûş. Bije ev rîbarê henî rîbarekê bûş e, li biheştê Xwedê Tealayê daye pêxemberî taybet e bi wî ve. Emma hewd ne li biheştê ye, ya li mewqifê qiyametê. Bes bo çi dibêjinê hewda Kewserê? Çunkî ji ava Kewserê ti rê jî te nav hewdê de. Ji ava Kewserê, ji rîbarê Kewserê. Ti rê jî te nav kî ve da? Di vê hewza henê de. Û ev hewza henê ya sabit e. Yanî dehan hedîsê li ser hatî. Hedîsê tu mutewatir in. Bes xewaric û mu'tezilî înkara hewzê dikin. Bijin hewz nîne. Û ev ji cehl û nezanîne wan e. Çunkî hedîsê ser hewzê hatî et mutewatir in. Kom kom e sehabiya û tabiiya û ulema yê tiştê ku du veguhastî. Her ji ber hindê jî ulema dibêjin yekî ji wan e Tahawî ye, eqîda xwe de dibêjin, dibêjin herîyun bîmen enkerel hewde got geleka hejî ye ew kesê bêjtin hewz nîne got çi li wî bikin en yuhreme minhu yewmel qiyame cezaen û uqube wek cezayek û uqubeyek bo vî kesê henê roja qiyametê jê nevexwetin ew ê bêjtin hewza kewserê nîne. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam wekî me gotî bi dehan hedîsa da behs kirî. Yekî ji wan e Pêxember sallallahu aleyhî weselem bişin ene feratukum alel hewd. Roja qiyametê ez yê li hîviya hewe li ser hewdê. Feratukum el ferat kî ye? Ew e ew ê daîmen bera karwanî çîtin, digehîte cihî, cihî bo hazir diket, amade diket û xwedê digirîtin. Vija Pêxember aleyhî selatû weselam bişin nisbetî hewdê ez wê rê dê li hîviya hewe bim. Yê amade kiriye û ez dê li hîviya hewe bim. Got her kesekê bihête ser dê jê vexwetin û yê jê vexwetin pişingî tê hinî nabîte bi. Bişin ez dê mîn me li ser vê hewza henê dê hindek mirov ên melaîket dê ji min dîrêxin û dê laden nahêlin bêne ser hewzê. Bişin ez dibêjim eshabî, eshabî yanî eve hevalêt min in. Rîwayetekê de hatî dibêj ez dibêjim usayhabî, usayhabî bi tesxîrê yanî wek hejjêkirinek hevalêt min in. Di cewaba wê te dan dibêjinê inneke la tedrî ma ehdesû ba'deke. Tu nizanî vane çend tiştê zêdeyê li dînê te zêde kirî piştî te. Çend zêdeyiyê tîne nav dînê te de. Lewma ew nayên. Pêxember aleyhî selatû weselam bêjin roja qiyametê a hingî ez jî dibêjim suhqen, suhqen lîmen xeyyere ba'dî ew lîmen beddele ba'dî. Yanî dîr bîtin, dîr bît ew kesê piştî min dînî diguherîtin. Her ji faydê di vê hedîsê ew e, ev e delîl e ku Pêxember aleyhî selatû weselam xeybê nizanîtin. Bo çi? Çunkî di wê cewaba wê te dan, dibî te ve hevalên min in. Nizanî çi kiriye çi nekiriye. Ew dibînin tu nizanî ka piştî te ya çi kirî. Eger xeyb zanîba, vê dizanîba ka ewana piştî wî çi kiriye û çi nekiriye. Mesela yekê ji delîla ku Pêxember aleyhî selat we selam xeybê nizanîtin. Tayîfeke heye dibêjinê El Berî Lewîye El Hendê. Ew dibêjin Pêxemberî aleyhî selat we selam xeyb dizanî. Taban kafir e ev ev tayîfe henê ev vê eqîde henê kafir in. Qul la ya'lemu men fis semawati wel ardil gaybe illallah. Ji bilî Xwedê kes xeybê nizanîtin. Xwe pêxember jî bît nizanîtin. Vêrê pisyareka wî tête kirin baş e hemî pêxembera hewz hene an jî hewz bes ya taybet e pêxemberê me ve aleyhî selat we selam. Li vêrê hedîsekê de pêxember aleyhî selat we selam bêjtin bêjtin inne li kulli nebiyyin hewda yanî her pêxemberekî hebît hewzeka hey. Yetebahewne eyyuhum ekseru warideten. Gotî her yek dê fexrê pê bet ka dê evê têne ser hewzê ji hemiya pitir dê yê kî bin. Yê kê dê ji hemiya pitir bin evê qesta hewza wî dikin. Ve innî ercu en ekûne ekseruhum warideten. Û gotî min hîviya heyî. Evê têne ser hewza min şiyêt hemî hewzê dî pitir bin. Şiyêt hemî pêxemberê dî. Evet min te vel ser vê hedîse hene. Hindekî ji ulema sahîh kirî wekî Îmamê Elbanî û xeyrî wî sahîhe dikin. Eger ya sahîh bît mana wê her pêxemberekî hebîtin. Hewza xwe ya hey bes pêxemberê me Kewser ya taybet e ku wî ve. Kesê rîbalê Kewserê nîne. Bes wî ya hey. Eger hedîse daîf bît ku hindekî ji ehlê ilmî daîf dikin mana wê hewza Kewser hewza Kewserê û Kewser bi xwe jî ya taybet e pêxemberî ve aleyhîsselatu weselam. Vêrê pirsiyareka dî tête kirin. Aye hewz berî siratê ye an sirat berî hewdê ye? Yanî li vêrê vêrêkê here biçûmane vêrê eger tu sehkê an baş bî. Nuke hewza Kewserê em diçîne ser, piştî siratê derbas dibîn yan jî berî bigehîne siratê. Li vêrê teselsul ya vî şikilî ye ya qiyametê. Êkemîn tişt dest pê diket, qiyamet jê dest pê diketin pifkirina şaxî de ye. Sûr şaxekê mezin e, şolê Îsrafîl bes pifkirina vî şaxê hene ye. Wextê Xwedê Teala destîrî da, dê pifketê bes pifkirineka dirêj. Dê hin dirêj bît vija destpêkê dengê wê nizm e. Yanî neyê wesa ekser însan pê bimrîtin, xelî dê tirsît. Destpêka pifkirina şaxî dê xelî tirsîtin. Dê dengê wê zêde bît, zêde bît, zêde bîtin, li dumahîka pifkirinê, yanî berî bes ketin, dê xelî kevin û dê mirin. Ev e destpêka qiyametê ji vê dest pê diketin. Piştî hingî dibêjtin dê çila mînin. Çila dê mînin. Û paşî Xwedê Teala dê vane sax ketin ji eceb û zenb. Ecb û zeneb, ecb û zeneb hestîkekî biçîk e, hindî nûkekî ye tu bi şê bêjî li binê per yanî birbira piştêya însanî li vêrê li binê feqerata têtin. Ev hestîkê henê na mehiyêt, na xirab bît, na heliyêt, çi lê nayêtin. Heta têzaba pê de kirî çi lê nehatiye. Çi li vî hestîkê henê nayêt. Yê biçîk e. Ve jî qudreta Rebbil Elemîn e. Tu çi lê bikey çi lê nayêt. Ew dimînîtin. Gotî aha ji wî hestîkê careka dî Xwedê Teala dê xelkî şîn kete ve. Got ka çawa be şînkatiyek şîn bîtin û her her yanî di ser dikevîtin, hosa dê mirov jî ji wî hestîkê şîn bîte ve. Û dê bîte kelexekê durist bê rih. Bê rih. Û piştîngî pifkirina duê ya şaxî vija hemî dê rabine ve. Pifkirina duê, bo cara duê, hemî dê rabine ve rih dê firin bo leşêt wan e. Hindekî tey wekî Îbn Sîna û xeyrî wî dibêjin roja qiyametê bes dê rih sax bine ve, leş sax nabine ve. Û eve kufrî ye, yekî ji kufriyê tu ye. Eva kufrî ye tu bêjî bes rih dê sax bît. Belkî leşê wî ed gel rihê pêk ve dê sax bine ve bi pifkirina şaxiya duê. Eve teselsul e, pifkirina şaxiya duê hat. Piştîngî çi têtin? Rawestiyana li ber destê Rebbil Elemîn bo çi? Bo hîsabê. Eve piştîngî têtin. Piştî rawestiyanê dê şefaet dest pê ketin. Diçine dev hemî pêxembera û dimayikê pêxemberê me eleyhî selatu weselam dê şefaetê ket. Wextê şefaet kir, Xwedê Teala dê ête xalê dê hikmî navbeyna xelkî de ketin. Û di êk wext de Xwedê Teala dê digel hemiya axivî bi tenê. Di êk wext de Rebbil Elemîn dê digel hemiya axivî bi tenê. Eve jî şiyan û qudreta Rebbil Elemîn diyar diketin. Naçê bît mirov qiyas bike digel xwe ku ez di êk dem de neşêm digel te û yê dijî biaxivim. Bes eve ez û tu mirov în û ew Reb e. Bo wî ya mumkin e. Lewma jî dê hesabê diketin. Piştî hesabê çi têtin ji ehwalê di qiyametê? Firîna laperê di emela têt. Laperê di emela dê firin, vija dê ên berevte ve dê ên. Yê baş dê bi destê rastê wergirît, yê xirab jî destê wî dê ji te pişt pişta wî û dê bi destê çepê wergirîtin. Piştî hingî aha şinî dê hewz êtin, babetê hewzê dê êt, hewza Kewserê. Xelî dê qesta hewzê ket û pêxemberê li wêrê eleyhî selatû selam dê pêxemberî bînin sallallahu aleyhî selem û dê qesta vê hewzê ken û dê jê vexwin. Piştî hewzê şinî ku vija derbasbûna li ser siratê re dê êtin. Welhemdulillahî Rebbil alemîn.